Halo, apa kabar hari ini anak-anak? Iya, kabar baik. Selamat pagi semuanya. Iya, siapa yang tahu hari ini hari apa? Iya, hari Senin. Iya, Senin. Tanggal berapa? Siapa yang tahu tanggal? Iya, tanggal 17. Iya, tanggal 17. Iya, kalau tanggal 17 itu angka berapa dulu? Satu, baru tuh 7. Iya, pintar. Bulan berapa? Iya, 11 atau bulan November. Kalau 11 angka berapa dengan angka berapa? Angka 1 dengan 1. Jadi dia begini. Iya. Tahun 2020. Iya. Siapa yang tahu temanya kita di hari ini? Iya, temanya tanaman. Iya. Siapa yang tahu tanaman apa yang ada di lingkungan sekolah kita hari ini? Coba diperhatikan keluar. Iya. Ada tanaman apa? Ya, tanaman bunga. Apalagi? Ada tanaman gersen. Apalagi? Ada mangga. Ada pohon pisang. Iya, itu semua tanaman yang ada di lingkungan sekolah. Iya. Siapa yang tahu lagunya? Lihat kebunku. Ya, kita menyanyi sama-sama. 1, 2, 3. Lihat kebunku penuh dengan bunga. Ada yang merah dan ada yang putih. Setiap hari ku siram semuanya. Mawar melati semua yang indah. Iya, itulah lagu tadi, Lihat Kebunku. Iya, sebelum kita masuk ke dalam materi di hari ini, kita akan apa dulu? Siapa yang ingat? Iya, berdoa. Iya, kita berdoa. Dimulai. Amin. Iya. Tadi kita sudah membahas tanaman. Iya. Di sini Ibu Guru ada 3 materi di meja kalian sudah ada 3 materi yang Ibu Guru sudah kelompokkan masing-masing yang ada di atas. Ibu Guru akan memperlihatkan kelompok yang pertama. Yang pertama adalah mengurutkan angka 1 sampai angka 10. Jadi dari angka yang kecil ke terbesar. Iya. Siapa yang tahu angka yang paling kecil angka berapa? Ya, angka 1. Iya, angka 1 yang ini. Jadi kita letakkan. Coba kalian yang ada di atas meja kalian itu diletakkan angka 1. Iya. Yang ini angka berapa? 2. Iya, kita letakkan lagi angka 2. Coba. Sebentar Ibu Guru lihat masing-masing yang ada di depannya. Terus ini angka 3. Habis 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Iya, inilah kelompok 1. Yang kedua, kita masuk dalam materi yang kedua yang ada di mejanya kalian. Coba perhatikan kemarin. Ini Ibu Guru sudah taruh daun yang paling besar ke yang sedang dan yang paling kecil. Perhatikan kemarin, ya, ini daun yang paling besar. Kita lihat, di atas meja kalian itu ada berapa? Coba kita hitung sama-sama. Ibu Guru hitung yang di atas mejanya Ibu Guru. Ini. 1, 2, 3, 4. Iya, ada 4 daun yang besar. Ya, kita lihat angka 4. Terus yang kedua, ini ada daun yang sedang. Ada berapa? 1, 2, 3. Kita ambil angka 3 dan kita letakkan di situ di bawahnya. Ini daun yang paling kecil. Ada 2. Kita letakkan 2. Ya, ini pengelompokan daun yang bermacam-macam. Jadi kita kelompokkan daun yang berbeda bentuknya. Dari ada yang lonjong, ada yang panjang. Ini ada yang kecil. Jadi kita kelompokkan seperti ini. Ini yang beda, yang kayak ini, bulat. Ini, kita hitung, kita ambil, kelompokkan. 1, 2, 3, 4,
5. Ada 5 daun yang bentuknya lain. Yang ini lagi yang panjang, coba kita lihat. Ini kayak pita. Kita kelompokkan lagi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Iya, ada 9 yang panjang. Yang paling kecil dia agak panjang juga, ini namanya daun gesen. Kita kelompokkan lagi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ada angka 7. Iya, itulah materi kita di pagi hari ini. Kalian sudah tahu semua? Iya, iya. Yang sudah selesai boleh keluar di luar bermain, tapi dengan aturan bermain. Tidak boleh lari-lari, tidak boleh baku lempar, tidak boleh baku pukul. Iya, jadi istirahat. Iya, kita setelah selesai istirahat, kita masuk, dan hari ini kita mau pulang ke rumah. Sebelum kita pulang, kita harus apa dulu? Iya, ingat. Hari ini sangat menyenangkan materi kita di pagi hari ini. Jadi, waktunya pulang, sebelum kita pulang kita harus berdoa. Dan jangan lupa setiba di rumah harus memberi salam kepada orang tua di rumah. Selamat pagi Mama, selamat pagi Bapak. Kalau sudah tiba di rumah, iya. Ya, itu sebelum kita pulang kita berdoa dulu, ya. Berdoa dimulai. Amin. Ya. Selamat siang semuanya. Sampai berjumpa di esok hari. Selamat siang.